Ini tadi gua ngambil di warung. Oke, langsung aja. Dari masa sepi baru Pasapis dan biskuit Polisa. Saat ini kulitku butuh perawatan ekstra. Ini bukan lotion, tapi kamera apa? yang ekstra merawat kulit. Nivea Karen Akaso. Body Serum dengan perlindungan UV dan vitamin C tidak lengket cepat. Itu yang WDAB bukan? Apa kasus apa? Lebih dulu ngetren di luar negeri. Anak-anak pun sudah dapat gambaran dari kedua mainan itu. Temukan semangat kebersamaan dengan aroma dan rasa spesial. Main di kampung? Hah? Apa di kebun? Main di jaket Pak? Jangan lewatkan. Atau gigi tante cabut? Kenapa? Kenapa itu? Minum air Lola. Buat kamu Tunggu yang dari selalu pulau. pengen foto bersama, buat kamu yang selalu Kenapa bisa pakai masker? Figur AI kamera Redmi 9C jagoannya Berdarah. KV maksimal eksklusif hanya di JDID. Pengiriman cepat, garansi dijamin ori. Redmi 9C jagoannya JDID dijamin ori. Ayo, semangat lagi bareng Indomie ayam geprek, Indomie mie goreng Aceh, dan Indomie goreng rendang. Balikin semangat hadapi badai. Udah kamu kenapa sok gondrong begitu? Iya. Mantap lah. Bella. Banyak berdarah keluar. Iyo, satu tonggar dari pulau Made saya tahu Made. Dia tuh tahu Made sakit. Oh, tong dari pulau dia ngapain mama bantar papa ada dasa sakit. Iyo, iyo. Oh, kelembapan kulit Anda itu kalau banyak air putih. Ya, orang saudara-saudara di sana. Jumlah ini belum termasuk kerugian yang ditimpa Tidak tong antar pulang ke pulau. perusahaan ataupun pribadi. Kan kamu dari lu untuk babi sudah lolos. Seperti sampah dan puing Terus tak anu sakit kayak dia sadar waktu itu. Iya, tinggal batu oto ini sudah sama balik. yang terjadi di Kampung Cilangnya, Kelurahan Karikil, Tasikmalaya, masih ada puluhan warga Iya. yang mendapat Mas mati dulu. Sedianya ada 170 pasien yang mengalami keracunan. Keterbatasan kapasitas akan membuat tidak sebuah pasien terpapar. Sebagian terpaksa ditempatkan Iya, di ruang anu, sekolah dasar negeri Tutup dengan Hotel dan untuk didatangkan ke lokasi untuk penanganan pasien. minum air Beberapa pasien masih mengeluhkan mengalami keracunan masal terjadi usai kejadian ulang tahun yang digelar di salah satu rumah. Ibu Dita. Demikian liputan yang terkini Anda dapat menyaksikan informasi. Iya, aku mau dulu, baru minum. Komersial 1 jam mendatang. Saya DKI pamit, sampai jumpa. Kenapa begitu? Ayo. Sebentar lepas selesai suara. Anak gue sih, Ren. Udah. Buat kacau. Ini kok badan di sini? Jadi ini kan pedak lu mau. Sudah nggak boleh, dia lagi sana kemari. Awas ya. Ke itu. Terus lu ngapain?
juga. Lo mesti buktiin. Lo tuh lebih baik dari si Agus. Coba saudara. Tapi sih, Tapi gue juga kalau disuruh milih, itu. lu daripada si Agus. Kan bagaimana juga gue pengen perbaikan keturunan. Minum itu obat amoxicillin. Itu kalau lupa amoxicillin nanti minum. Tengah hari mandi buat cuci rambut. Panas. Saya minum itu obat sudah. Sudah. Oh, tidur dulu pergi. Istirahat. Bisa kepala. Gua nggak sering pedal nih. Made. Mira? Mira? Kayaknya si Iren beneran jatuh cinta nih sama lu. Buktinya tuh penampilannya, Prank. Iya memang anak ini loh. Prank. Prank. Simpu. Jantungan baru. Prank dan semuanya. Yang badan apa? Kasumba. Kasumba warna merah. Prank. Sorry. Dia harusnya lebih lama tadi. Bete asik. Aduh, berhasil prank gue. Ini berhasil guys. Prank gue berhasil. Gue pakai kesumba. Kocak juga sih. Dan aduh, berhasil. Berhasil gengs prank gue. Aduh. Bagaimana perasaan Anda sekalian? Bagaimana ngapain perasaan sih? Tegang lah. Bikin ini panik orang. Coba bikin akal obat. Oke, sekian dulu prank gue kali ini berhasil ye. Kalau kalian suka jangan lupa like, komen, dan subscribe guys. Bye bye, sampai jumpa di video gue berikutnya. Oke, bye.